Kua whakapuaretia mai te matatini o te rā ki Tūranganui a Kiwa. Nō te ahiahi tonu nei i whakatau ai ngā iwi o Te Tai Rāwhiti i te tini ngerongero ki te pā o Waiohika. Hei whakamārama mai i ngā whakanekeneke o te wā, me huri ake tātou ināianei ki a Maiki Sherman. Maiki! Kia ora Scotty, ae kei konei mātou kei te mura o te ahi, otirā te wāhi e tutū ai te puehu i ngā kapa 42. Nā, nō te rangi nei tīmata ai te pōhiri, kei te haere tonu tērā i tēnei wā. Rere ana te ihi, puta ana te wehi, mau ana ko te wana o te iwi Māori. Nā, i kitea tātou i te katoa o ngā rōpū, i te nuinga o ngā rōpū me kī, e haere mai ana ki te whakataetae nei ki te pōhiri, ā, e whai ake nei ko te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Ko wai i kō atu i nā kaupoi o Te Tairāwhiti hei pōhiri atu? Kāre anō te whakataetae kia tīmata, Engari te ahua nei kua tau kē te wairua whakataetae ki roto i nā kapa. Honore nui tenei e. Koina ma tatou katoa mo te Tairāwhiti koinei te haramai e. Ah, koina ki te manaaki, ki te pohiri ki nga, ki nga iwi kei te haramai. Ehara no iho ko nā kapa e ono o te Tairāwhiti e tū ana i runga i te atamira kei te pōhiri atu ki te marea, Engari hoki ko nā kapa katoa o Te Tai Rāwhiti, arā anō hoki nā uri o Pīmia Wehi o Te Waka Huia. Ā, hoki atu ki te atamira, ko nā whakariterite, whakamutuna kei te mahia, ā, kia tika anō nā wāhi noho a te marea. The main thing is about manaaking our manuhiri, making them comfortable, hosting them and showing them what Tairāwhiti offers and we do that well. Ko nā reo irirangi o te wā kāina nei, arā a Tūranga FM me te reo irirangi o Ngāti Porou, kei te whakapāho i nā rani e whā i te wā tonu e haere ana nā mahi kapa haka. Enari i te rani nei, He mahere, he whakarite te mahi. Āe, kua roa kē māua e whakarite ana i tēnei, mō tēnei kaupapa. Kei te mahi tahi Te Reo Irirangi o Tūranganui-a-Kiwa me kī rā, hei tāngata whenua mō tēnei whenua o Waiohika. He pērā hoki nā Toa, pēnei ki ēnei wahine i haere tawhiti mai i Pōneke rānō. It'd be ready before the pōwhiri starts off at one o'clock. Kua tau te mānuka o te whakawhanaungatana, inā te wero ki tēnā, ki tēnā kapa, ki te hiki i te ihi me te wehi o te whakataetae. Rāpaera Tawhai, Te Karere.